Jotono Kulumka Buskarni Titi Edisi Chongmarino Regai Tini media ba jang kok samani obona kuno boro kisah or misunderstanding mumi tongkha kokungkha jeng tipra motha taicini bubagra buskarni Chongmarino tiyei Delhi ni je bungko tongo tadingni sorkarni ko tongo borok nungkha je jengbai koklam salainen henai ekai koklamo chini bubagra tongo thangkabo ekai abo tabo primary store se koklam salai tongkho chini khapurma tei judi jeng sit mankha kaise jeng BJP bai halo khlai mano tai omo simia chini je sal kolokma je dabi sim sani phaimani o dabi rok judi boro gosikan kaino se jeng boro bai elen sungui mano tabu ko kono final ungya ko mak srai ko tamni kakai primary koklam alochonangkha judi omono tei chini bubagra koklam judi final khanen thangkakai chini tipramo thani jot ojama bai bo koklam salainai ojamarno tei kok salaimani bisingtino mono borok bai chini halok tamungno ungya ba arrange da ungno ungya abo final ungnai tei suturan ang koine jot tonono tai ani je tini media buskango je ang samani wanji kok bai dor obono khanai naidi tai poriskar kan ang saka je chini manthai ebong chini khapurmate jeng judi asonman kangyakai তারপরে সে বড় ভাই হালো খানা খাইয়া চিন অজামার ভাই ছাওই কগলামনি বিসিংতিকাই বুবাগরা আবো ফাইনাল ডিসিশন দিনাই হেনে जों সাইমানকা হেকাকাय आं खाख्लायो जे बरर जे कगवानजे सामानि बुजिया बा अनेके बरक सावो जे जों बीजेपी बाय एलायन्स सुंखा अबया बीजेपी बाय बरक नायो जों बाय एलायन्स खालि बुसानानि बागै जास्ट प्राइमारी कगलाम जों जाखा आसिक सिमिसे ताबो कोनो गयाखो चिनि मानथाय তাই চিনি খাফুরমাতে যদি আসন जों मानखा ग्रेसे जों बरक बाय फाइनाल कक चिन अजामार सावै जों खालायनाय मुसुंनो कक हामबाय जतन खुलुमका